long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Chini bubagra rohorjak Sri Subodh Debbarma kwbang vote kwplai khlai! Khlai, khlai, khlai! Chini bubagra dagi rohorjak Sri Subodh Debbarma candidate no chwng kwplai, kwbang vote kwplai khlai! Khlai, khlai, khlai! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Chini bubagra dagi rohorjak Sri Nailai khe bebak no CPM naikha, Congress naikha, BJP naikha. Abo chwngno waisa sugo khe ralani. Chini bubagra to direct likhito mawan bai sai tongo, sorkari phaimani yagulo. Chini dabi mani nong kibu dabi rwjaglak ble. Nong twi jul surjaknai ble. Nung sing orai pori nung kun lab kwrwi. Wansuk di hai si sing. Rwnai riya to nong thani se abo. No, ano rwnai hin sabo no riya, to abo nong riya. To nong rwmani ano account ang tongna nangnai hai se, phone sa ano vote rwkha. O center o sabo kubun, kubun mothani ba kubun party no vote rwkha, abo hisab o tong tongo. Tamung dini kebo yokya nung bibo vote rwkhna. Hai se hambai. Long live, long live! Long live, long live! Khlainai, khlainai! Khlainai, khlainai! Long live, long live! Long live, long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Chini bubagra dagi rohorjak chini candidate Subodh Debbarma no chwng takla ano samani kwbang vote kwplai khlai. Khlai, khlai, khlai. Chini candidate Subodh Debbarma no chwng takla ano samani kwbang vote kwplai khlai. Khlai, khlai. Bubagra long live! Long live, long live! Subindra, boyos kotha Subindra. Rajesh song ani satro mung ta. Andro somar kho bodoi, rajani among goi sing kwplai khaima rok nai. Amoro ni senior citizenship. Ini tong abla. Abo ani bwkha tongthogwi phaio. Karon tamo hwnkha khe borok rok tei bwswk thwngthok sinai ba. Mo chini last bubagra sai tongkha. Miya norok speech khanai mankha na bo tamo sa. Bini sori hamya, sak sori hamya. Miya ang thangwi Rajbari malai phuru bo kabui tongo. Bini kidney kisa problem tongo. Bo treatment bai thanani. Phiya ba ang thwina swkang chini dophani bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi ang mwthangnani kobos ri kwlangnai. Abo bai chwng wng thung. Chwng tamo pore pore wng tongna ba tabo? Chwng tamo vote kwsai tongna ba? Nwng age BJP khaikha, CPM khaikha, abo borok kok ya. Nwng tabuk Mothano nasigwi, Maharajno nasigwi se vote rw. Ano ta nasigdi. Ang se bini soinik se, ang judda se. Main khe rajano nasigwi se vote rwdi. Raja tamo saka. Ang bo aswk din khe aswknai, bacha din khe bachanai se hai se. Tamo khe gonotontro desh o ba, jekunu Bidhan Sabha o batai se elected wngwi se MLA wngo, MLA ni pore se montri wngo. Abo chini naharmung haiya. Chini naharmung khe chwng kunu ekta national party no pressure o tonwi chini dabi bai khe hasil khaiman. Obo se asol kok. Gomo ST jehetu ST seat hwnwi gusna wng thangkha. Though we are 38% in 19 ST Choilam constituency, but we have enough supporter to win the election, hai se. Tini bo bisi o phai guri phaikha? Tini Bathamora ADC village. Bwswk, bwswk, booth number bwswk rok na o jaga? Mo booth number bwswk? 8, mo, chini 8 number booth center. Tongo ta kaisa hwnkhe 19-15, tamo Amtwini bising hwnkhe tei kaisa chini center tongo, 19-29 kaisa tongo. Hwnkhe chini oro total tongo chini oro prai voter chini 8 o tongo 1280 voter moto tongo, 8 number booth center o. Aboni pore tongo chini 19-15 o tongo prai, oro bwswk voter tongo? Chini ADC, chini ADC simi prai oro 500, 550 voter tongo chini. Ang pore taxi tongo chini Mandukla, Mandukla ward number. Tini bo bisi o phainai door to door program chengkha, lukulongni wansukmung tamo, bobo hai jwngjalo nuk phaikha, himani bisingtwi, hai khe ba nok nok thangmani bisingtwi bobo hai jwngjalo nukha lukurokno. Puila no media takhukno belai hambai ma rwo. Tini Tipra Mothani party wngwi ang candidate Sumit Debbarma. Ang Bathamora village committee o hapaikha, prai protekta para o thangkha, ward o thangkha, Bathamura, Lemotho, Mandatila, Amtoli para, tei Pura Basai. Joto para o thangkha, joto ward o thangkha. Problem joto jaga no nukjakha, tamo nukjakha hwnkhe lama hamya. Mengkhe kheto khai chanani moton agriculture ni kunu subida kwrwi. Tai borok borok bwrwi kai thangkha, thwina se nai tongkha, takhon bata rok maya, khub dukho kosto o tongjago. Kwbangma bekar jubok juboti rok kunu kunu jaga MA pass mangnwi rok tongo, kunu jaga BA pass tongo. Borokni chakri ni kormo songsthan rok sep sap manani kunu phano bebosta khaijak ya. Borok samno sanai, thangwi sanani moton, abo hai borok bo, borok jogyo, omo hai borok ba thangnai sorkarni amalo je khailangkha, abo kunu mote phano borok rwjakna moton kunu asas ba assurance manya. Boni bagwi ang sakha, norokni je manthai sokthai je mana tongmani, norok ano nirbachito khai rohorkhe, elected khai rohorkhe, oboisoi ang Bidhan Sabha o kok sanai abo ja mani phaimani abo nokni elaka obono yapharwi rwnai. Oro ang nana phaiya, ang rwna se phaio. Oro jono seba ekta service rwna se phaio ang oro. Karon ang phatani khorok phai basa phaikha. Ani ano bihikno chakri rwjaknai bo kwrwi, ani bwsajwkno chakri rwjaknai bo kwrwi. Ang nokni service, nokni seba khaina se ang phaio, o kok sai borok belai khatungkha. Borok bo jorano se naising tongo, buphuru 16 tarik phaino. Joto jagano thangmani, door to door thangmani pore, ki bura, ki buri, ki sikla, ki sikli, kaijak, kaijak, jotono sao. Eibar, this time, Bubagrani party, Tipra Motha party, power o phainai. Abo bongni bisas borok ano.